Uphi? Hayibo, uphi? Okay, jonga mna, uzandifumana eNature's Reserve. Ewe, uzandifumana khona. Like undiye kanjani ndikhulele kwezinye iindawo? Ufuna ndikhule ngehlobo akhule ngalo? Undichazele uba mna ndingumntana werape. Sukhala, sukhala. I really hate it. Ndiyamzonda and ndiyamqalekisa kuyo yonke le nto andidlulise kuyo. Asawuwitsho ubana kungenzeka into zonke ezimbi apha emhlabeni kuye. Like mna ndikhule ndingayazi ibond yomntana nomzali. Thixo, ndiyakucela mani, khawuvele ubuhlungu obundikubo, ubuhlungu. Mhlawumbi ke lityala into yokokuba ndifuna uziphindezela, kodwa ingaba lityala na uba ndikhangele umntanam ndimfumane, ndithi sendimfumene ndiphulukane naye? Sisono vele into ozifuna uziphindezela, kodwa ndizuyeka uziphindezela and ndifuna wena Thixo undincede ndiziphindezele kulaa femeli. UNosipho ndizamfumana ngentando yakho futhi. Zange ndathandaza nothandaza. Awuyadika. Utheni kanti? Caba ukho loosen up kaloku sana ngoba utheni? Ezi ntaze, hayi ndiyaqala shem konwaba kangaka. In my whole life zange ndonwaba kangaka kaloku sana. Yazi shem, yazi mna nasoke ndi-surrounded by abantu aba-fake. I just hope like uba xa ndidibile nabo kuzoba mnandi okokoko ke sana. So ithini ke yonke into? Uyithathile i-offer yam yoba uyohlala ekhaya? Okay, masithi bana ndiyohlala kowenu. Umama wakho like ayingomntu lo osoloko eneengxaki, like anikho baninzi kowenu, like sokuxatyana okokoko, like ikhona ibond. No, akanangxaki umama, umama uthanda abantu. Nophathiswa wayeze nozuzela phaa endlini, so andiqondi bakhona ingxaki nam xa ndisiza nomntu. So kuba mandi nyhani, kuba mandi nyhani. Yabo, kube mandi, sibukele ii-films, kube mandi. Hayi mani, ndisele nosele ubona. Kube mandi, yonke into oyifunayo uzayifumana. Yazi apha mntase, endlini. I think kumele sihambe ngoku. Sihambe siye phi na? Akho ngxaki othi Nosipho, sizobona. Nosipho. Siya apho kubuthi sizokhona. Nosipho. Suyenza. Suyenza le nto yenzayo mntanam. Sihambe sihambe. Nosipho, ndiyacela, ndicela undimamele. Nosipho, ngulo mntu ubuthetha ngaye lo? Ewe, mama. Ungabe usishiyile? Ndizamela kuthi. Apha ecaleni nje. Nosipho, ndiyacela mntanam. Uyayazi indlela endikukhangele ngayo. Uyayazi bendithatha ixesha elingakanani mntanam bendikufumane. Uyazi ndizisola kanjani ube bendikukhulisile, ndikuncancise ibele lam, ndikubukele ugaqa njengabanye abantwana. Ndikhwaze nam ndithi yeda, yeda Nosipho, yeda, yeda. Ubusima uzama uhamba mntanam. Nosipho. Oyini torho mntanam? Ndicela undinikeze eli thuba loba ndibe ngumama kuwe. Nakum mntanam bekunzima, ndikuxelele. Bekunzima. Ndicela ungakhali, ndicela undijonge. Nosipho, akho mnandi uRachel. Hleze yakwenzekela loo nto, uyawuze uyive uba uRachel ngumntu osogqiba funeka ukhulise umntana ongakhange umplene umncinci. Okay, it's fine. If kuyenzeka into yokubana mna ndikuxolele, kuzokwenzeka ntoni? Zizozijika izinto mntanam. Yho, Meta, uncedile, Meta. Yho, uncedile nyhani, ndazenza nto ngaphandle kwenu. Ndingangenanga apha. Sesengxakini nyhani. Bro, yabona ngoku, I need ukuphumla, I need some rest. Enkosi, Meta. Yho. Hayi bo, kusethobile. Soza nje apha jo ke ngoku. Ewe, tsho no choice, funeka ndihambe nobhebi mna ngoku. So yeah, ndiyahamba. Sitsho nje kanjalo jo, like ndishiya ndedwa apha. Andiyazi nam tsho uba I have to go. Hayi mani, kusethobile. Kancane mani. Ngicela usondele. Ayikabi tasibubhuda mani, nje kucela umboleke yena mani. So mna ndimele ukubhanxa ke ngoku. Sawukhawulezisa isirhuma nam, ndiyacela mntana. Ah, man, sinezilwatha, abantwana. 2 minutes, uya ngoku. Please, mntana. Kusethobile mani. Andikwazi uthula mani. Like iyanditya yonke le nto. Kuyindikuxelayo. Mamela. Like andinani mani uyenziwe likaka mani. Kuba likaka uba ndizokuthatha ngemoto apha evaye nawe, like andiyiphawula uyitsho. Oh, why? Do you have feelings for me? Yeah, Majula. Uyezinjalo ukubona. Hola. Hayi futhi mani, hayi. Bazomela lana ngobhanxa, nosingathi Yeka madama, sincokola sikade. Hola. Sengicela masiko wena, sikhipha. Ha? Hayi bo baby, sodibeke kanjalo kaloku. Ibeke njani because yayibona imikhuba eyenzayo le nto ngathi ufuna. Usambe. Ya ngawume tama, ngawume lona tana sancokola uthethe naye Wena, lona. Hey. Ungicela amasimba wena ya. Andiyotshomi yakhe ya. Uthe wathi ngathi itshomi yakho. Jonga khona. Drapa Ano mani ikho ndi sibuse ngicela umyeke. ungicela amasimba. Andiyo netshomi yakho. Medi yami mina ndifuna. Cela ngiyekele le nto yenzayo mani. Ya. Sabile. Jonga kude. Ngolwatha kum. Chaka stina profit. Into engabiphile futheke. Kungesithethe. Yazi Nosipho, ibingeyo mistake. Zange yayiyo tu imistake into yokuba ndikuthathe ndikuse kudadewethu. Because ndandinethemba lokuba uzokuphatha kakuhle, akukhulise. Ngoba mna naye singumntu omnye. Zange ndiyilindele uba mhlawumbi ungabe uphatheke ngolu hlobo uye waphatheka ngalo. Nosipho, ndizobutshintsha ubomi bakho njengomamakho. Ndizobutshintsha mntanam ubomi bakho. Ndiyayazi uba akhange ulifumane ithuba elaneleyo lobufundi ube yile nto ubufuna uba yiyo. Kodwa ndikuseyivele imali iminyaka. Ndisenza sure ube ndikubekele imali ngoba ndiyayazi ube ndinoxanduva olunguwe. Nosipho, please mntanam, ndicela ulivumele ndibe sebomini bakho. Ewe, ndiyayazi uba umhlawumbi awuzofuna ube uhambe uyohlala nam ngoku okanye yonke loo nto. But loo nto ixhomekeke kuwe, entliziyweni yakho. Ikuwe loo nto mntanam, andizukufosta. Ndikuvise ubuhlungu ngokwaneleyo. Ngenxa ibe nam bendisiva ubuhlungu. So ixhomekeke kube le mali kudala ndakuseyivela yona. It's worth thousands. Ndingakunika uqhubeke nobomi bakho. Okanye uzohlala nam, but still imali Izobe iyeyakho ngoba bendiseyivela yona wena. Yho, hayi andiyazi ke ngoku. Ndicela ukubuza uba ndingayithathi kuphi yonke into erayithi? Yonke into erayithi. Before nihambe ingase siqale sikhulule intliziyo. Cela uze. Please. Ufuna uphume ndisho khona lapho eromini. Okay. Amosi. Amosi. Oh. Sana ngicabanga ke. After the chaos, ukukwenzeka abanye. Oh. Yazi lento yenzekayo. Yenzeke ifamily yami. Ngibeke kwenye situation nje e-wrong. Chaotic man lento ekwenzeka apha. Bona mos uvumile ngoba ebaleka apha ke wabalwa ngocwaka. Then ngizama into umnqanda. Phethe imbi sixabana kwafika umama Nandipha uzoleka yabele yawesi ke ngoku yawesi sade zakutshelwa ngaphandle. Yho, nestress into ezoyifumene and ke ndizelwe idini first day ndizelwe imeeting 1. Mna ndiyazi ithetha ntoni le nto future yam. I might be expelled esikolweni. Yho, ndiyazi into endiyenzelwe ifemeli yam shem. Mandla, Mandla uyandiva? Ya, ndiyakuva. Ndiyakuva ubizelwe into idini. Ukuze nasemithingini. Ndiyakuva mani. Ndayiva le ithethayo. Ducks? How would you possibly know anything about the ducks? Like a cool kid. Right? Yeah, I'm right. You sure? Sure. Man, ngilibuza something. Kabutsha like seke wamthanda umuntu. Like uxolele uyeka yonke into oyenzayo elifini wakho. Zonke into ozithandayo like uziyeke. Kuba ufuna ufocusa kuye. And kuba ufuna naye abone uba uyamthanda. Like seke wayenza into enjalo. Yeah, sengizokuba kwi-situation enjalo and umntana ndimthanda mna andiheta to the point uba like ndisake ndizibuze ndisafunani emajiteni, why ndingavele nditshintshe ndibe yi-lesbian. Mhlawumbe sentsho like mhlawumbe iibhutshi zingandiheta bhetele than amajita because wow, like ndisake ndizibuze ikhona into erongo ngam. Mandla, ndiyabuza ikhona into erongo ngam na? Akho nto wrong ngawe. Akho nto wrong ngawe. Alright man. Yeah, alright. Utheni? Don't mix. Usho alright? Yeah, I'm right. Mandla, uyayazi uba awunondixokisela mna. Sentsho uba utshomi ka-Amos oko safika Paris, utshomi ka-Amos. And ndiyakwazi xa urayithi, ndiyakwazi naxa ungekho rayithi. So awunondixokisela nje. Urayithi? Mandla. Mandla. Uyafana naye. Mna? Ndifana nabani ngoku? Like, serious man. Uyafana naye. Hey, hayi, kanti ndikushiye. Andikushiye uzokulibela uthetha into endingaziva. Ha-a, andihambe.